Ayense ya muhuni gotoko ya jaga kurwase bunge ya Burabu yigotoka se kaunti Nyamira asibona bamenyi kurwase nsemo ya Nyaronde na Matutu banyareba kwemurungania anene ekero baote abuna mbanya konyora kipasali anene cyogosomya abana babo asibogo bamochiri oboteneri bwa CDF bwa sensemeyo robateruna nonye bare gutuma maburi yo kwewukibese cywirinda abana babanyareba kwenda eskuru niga maburi abo ari gutumira enyasi muri kwito Vincent Nyanja ni gaika senseme ino utore ni roboti irokubwatia akini emyaka ya etebere toli koigu nonye na soko genda siachiete gocha kobwa mona igoro ye parcel abu no totaite bono tokonye abuongati y'abamenyi kurwensemo ya Matutu na Nyaronde bunge ya Burabu imeye kaunti ya Nyamira bakwimurunganiryo goterwa gweji basari asenga kentambe abana cintakana gotakonywa ngati yemechando baganiri koligereriwa ntubwata abana cintakana to utenenerete to gosomya twate biguichoria twaichoria imbuya twaire bintu bakanyamira lakini no nkorwa bunyamira koira ni gotoiraneria bintu bitwaligete mbana gotoiraneria kose baje batotenga bali mwabwata bana citakana mwichoretie mutakeira segete ekintu ana gokeigwa mpaka sai na apply sipati abuna ndende bwate chiempi bari bago chabato ngaina batataingo bakonya tore bako erari bagweterani gogati yabagakabo go batebire baganetio burayo buyase bunge ya Burabu nakorokano komwakire koko oyo koligie kergo kigwetere kiama gya upia Davis Obiero omanyakanete buna Obiz ekero kale mogo siberania mobere na bantu litwale go siberania mobere wasiba kwere lyo yonde igotogo tebiguga togo sali bintu byaye bonto mogo sibani koma mabe Mbro chinga Obiero minto mweshimiwa ojiego tosibia mabere boigo bamenyi benseme yoni go baitanire kwirana nse kwebirengo byobochenu okubura kwa mariogo gati ya Yande anene nsemo ya Matutu mna Matutu ntobwate shida sana moso the dispensary tobwate dogorogaiga ekerto kwenda rone kereto kweuki chine tikitari ba gese nario kwenda kwa manyaobe ntobwate nyakitari dogora abanta bange kera bana bakorwaranga imakwenda Gese kijauri ya yumbasa ase chinga kyo gari ni gari reira yogo chikobekerania magendra amenyi bensemeyo aise gochoro uno mubunge oburabu asobo chori buri bosio na igure mubwate mechando ya nyagitari enyagitari ekena mwangere chikura na irobo gambi I will make sure to anyore enough staff na igure ntobwate chi eshida yichipara se constituency yeito I promise you kingo sobo gambi will make sure chipare chicharosi twabekire era mitaribo Nandi na igure mubwate shida ya mariogo amariogo I will make sure iga twarosirige tu Kenya gitari ase muranya konyora access y'abantu ba Matutu na Nyaronde taribo nandi market ya Kijauri na eronto wane to encourage iga torosie market ito ga Nyaronde taribo nchega kigento ko basamo ngamagoro tubwatere ni sabari mna tuanse kego kachitari kinane wono Davis Ogari omanyakante buno Obiza nigo aburi amenyi bensemo ya Burabu kumubwatia sobo chori buri bosio ko reporter ya Ndizi TV kurose bunge ya Burabu imeye kaunti ya Nyamira iriterane nkoro kwa Vincent Onyancha.